Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa ahbabihi wa atba'ihi wa atba'ihi ala nahjil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala sayyiduna wa nabiyyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul habibun nabiyyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du, hadratal mukarramin, sadhâjâna para masyayikh, para muallimil Qur'an, para ghuru-ghuru ngajhi, tokoh agama, jhughânan tokoh masyarakat. Wa nakhussu bidzikri shahibul bait wa shahibul hajah, Bapak Sony sakeluarga beserta keluarga rombongan bhisan sè rabunèpon dhâri Kecamatan Maisan, Bhindhârâ Fathur Rahman, bân sadhâjâ para sesepuh, para tokoh masyarakat, Bapak Kepala Desa, beserta perangkat-perangkatèpon, sahabat-sahabat Jam'iyatul Hadrah Al-Muqtasidah, bân sadhâjâ para hadirin, para onjhângan, bhâghus ajunan kaum muslimin maupun ajunan kaum muslimat sè kalerressan è lagghu sa'at samangkèn jhughân hadir bâdâ nèng è bingkèng sè sadhâjâna sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin tor sanget-sanget ana'dhimaghin. Yang berbahagia, kamantan lakè' sareng kamantan binè' sè ampon lastarè è akdun nikah, malar mandhâr è lagghu sa'at samangkèn è arè Ahad pokol 7 tangghâl 15 Desember, bertepatan tanggal 13 Jumadil Akhir. Duwâ pangarep kaulâ sareng ajunan, parnyo'onan kaulâ sareng ajunan dâ' ka Ghustè Allah, moghâ-moghâ èkobhulâ, adhâddhiyâghin pasangan kamantan ngaollè kabhunga'an sè èbhundhu' kalabân barokah. Amin, Allahumma amin. Hadirin para rabu, para jamaah, ta' bânnya' pamator bhâdhân kaulâ di dalam acara è walimah è lagghu sa'at samangkèn, karna ka'dinto èstona sè langkong lebbi penting, nasèhat-nasèhat ka'dinto èkhususaghin dâ' ka kamantan. Sakonè' moghâ-moghâ ngèbâ manfaat bân barokah. Para rabu, para jamaah kamantan yang berbahagia, bhâdhân kaulâ terro mengutip sala sèttong nasèhat-nasèhat sè èsampayaghin sareng Hadratus Syekh, èngghi ka'dinto Kyai Haji Hasyim Asy'ari, Tebu Ireng, Jombang, pendiri dari Jam'iyah Nahdlatul Ulama. È dâlem sèttong kètabbhâ sè berjudul Dhau'ul Misbah fi Bayani Ahkamin Nikah. Sè ka'dimma Hadratus Syekh Kyai Hasyim Asy'ari ka'dinto memberikan panduan dan pedoman di dalam kehidupan berumah tangga, manakala kaulâ sareng ajunan terro ngaollè kabhunga'an bân ngaollèya kasuksesan di dalam menjalani kehidupan berumah tangga. Nèka insyaallah sè bhâdhân kaulâ madhâpa'a kamantan, khusus ka kamantan anyar, jhughânan kamantan laju, sobung lebbina manabi sè anyama èlmo kaangghuy sangon abâ' odi' nèng alam dhunnya ka'dinto. Para rabu, para jamaah sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin. È dhâlem kètab Dhau'ul Misbah fi Bayani Ahkamin Nikah, Hadratus Syekh Kyai Haji Hasyim Asy'ari ka'dinto adhâbuwâghin, korang langkongnga bhâdhân kaulâ angèn abahas duwâ' parkara. Parkara sè partama, èngghi panèka fawaidun nikah, faèdah hikmana parkabinan. Sè nomor duwâ', afatun nikah, kegagalan di dalam berumah tangga. Duwâ' nèka ghun pèra' kamantan. Ta' jhâng-lanjhâng bhâdhân kaulâ, karna panjhennengngan sè è adâ' jhughân ta' sarapan. Iyâ, bâcaghi dhâri ka'dinto pon bâk lo'-lo', materina bâk berrâ' nèka. Dhâddhi ngabhutoaghin konsentrasi, ngabhutoaghin ongghu-ongghu serius abâ' mèrengngaghin bânnè dhâri bhâdhân kaulâ, namong dhâri Hadratus Syekh Ki Hasyim Asy'ari. Duwâ' sè bhâkal èjellassaghin. Sè partama, fawaidun nikah, faèdana kabin. Manabi tojjhuwânna kabin ka'dinto kamantan, sobung laèn, tojjhuwânna ka'dinto nyoprè ridhona Allah bân noro' lalampana Rasulullah. Nèka tojjhuwân. Karna kabin ka'dinto kan termasuk bagian dari ibadah. Ibadah ka'dinto sèttong kodhu ikhlas karna Allah, sè nomor duwâ' ècontowaghin, èlalampanè sareng Rasulullah. Nèka syaratta ibadah. Allah adhâbu qauluhu ta'ala, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddina hunafa'a wa yuqimus sholata wa yu'tuz zakah, wa dzalika dinul qayyimah." Syarat ibadah sè partama, ikhlas karna Allah. Dhâddhi orèng akabin nèka bânnè kèng karna terro napa? Ikhlas abâ' karna Allah. Sè nomor duwâ', tojjhuwânna akabin ka'dinto noro' lalampan Rasulullah. Karna Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ta' ghun pèra' adhâbu, tapè Ghustè Nabi ka'dinto mraktèkaghin. Araji, akabin Ghustè Kanjeng Nabi. Malah dâlem sèttong keterangan, korang lebbina nèka sasanga' rajina Ghustè Kanjeng Nabi. Kèng bânnè nèka sè dhâddhi parènta mangkèn nèka. Oh, berarti kodhu nyarè sasanga' ghi, bhunten. Di antarana karna ka'dinto tasyri'iyah, hikmana syariat ka'dinto Ghustè Nabi ngaghungè raji sampè' sasanga', ma'lè ponapa, sopajâ ponapa, sopajâ èlmo-èlmo ajhârânna Ghustè Kanjeng Nabi tersebar melalui di antarana ummahatil mukminin, raji-rajina Ghustè Nabi sè sasanga' nèka. Insyaallah lagi èbahas ponapa di antarana pelajaran di dalam membina rumah tangga Ghustè Kanjeng Nabi. Nèka manabi tojjhuwânna kamantan. Wa amma fawaidun nikah, nangèng sè èkoca'aghin faèdana hikmana kabin ka'dinto bâdâ lalèma' kamantan. Sè partama, al-waladu, kaangghuy ngaollè ana' katoronan. Nèka faèdana kabin. Sabâb kaangghuy ngaollè ana' nèka manabi ta' kabin, ta' bisa, bhunten. Kodhu akabin, bhuru ngollè ana' nèka. Saka'dinto jhughân manabi bâdâ orèng akabin kèng ta' terro andi' ana'. Nah, nèka biyasana orèng bâk ko'-tako' nèka. Manabi ampon akabin, sè andi' ana' nèka tako'. Ètanya'aghi, "Napa ma' tako'?" "Ghi' ta' andi' kalakowan abdhina, ra. Ghi' ta' cokop, ghi' ta' samporna rejekkè. Mon pas andi' ana', dâ' remma nèka." Nèka biyasana hal-hal yang menghantui dalam pikiran. Empèyan jhâ' nga' ghânèka, nèka. Karna tojjhuwân faèdana kabin nèka sè partama èngghi ka'dinto al-walad. Nyoprè sè anyama katoronan. Pentingnga andi' ana' ka'dinto ghu'-lagghu' bhâkal dhâddhi panyalamet sampèyan nèng akhèrat kamantan. Manakala ana'-ana' sè mapan, ana' sè soleh, ana' sè bhâghus, nèka dhâddhi panyebab ana' nèka salamet neng akhèrat nèka. Allah adhâbu, qauluhu ta'ala, "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqnahum dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai'." Pasèrana orèng sè iman, ètoronaghin kaimananna dâ' ka ana' potona, maka ghu'-lagghu' èpapolong, èpakompol neng è sowarghâna Allah orèng seppo bân ana' katoronanna. Nèka sè anyama ana' nèka kamantan. Dhâddhi panyebab tojjhuwân sè partama. Sè nomer duwâ', kasrus syahwah. Faèdana akabin ka'dinto memutus, menghancurkan, menutup cellah-cellah syahwat sè ta' èridhâ'in è lem aghâma. Karna orèng nèka bâdâ syahwatta kamantan. Nèka. Mon ghi' ngodâ, tegangan tinggi, 120 voltas. Mon ghi' ngodâ, nèka. Nyodhughâ malolo ta' nèng lang-lang nèka. Manabi sè seppo ampon pandangan hidup, perjuangan hidup, terkadang sè ka'dinto. Kèng manabi ghi' ngodâ, ghi' seggher kamantan. Enga' ampèyan omor saponapa ampèyan kamantan? 22. Nèka, 22 nèka ghi' nyeng-tanyengnga syahwat nèka, Pak, nèka. Tambâna ponapa? Sobung laèn, kabin. Mèlana Ghustè Kanjeng Nabi sampè' adhâbu, "Ya ma'syarasy syabab, man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil faraj." Tambâna mabârâs pandangan mata dâri kemaksiatan bân farji kehormatan bisa terselamatkan dâri perbuatan zina, sobung laèn angèng kalabân kabin. Mangkèn nèka ampon bânnya' orèng ta' endâ' akabin nèka, Pak. Neng è naghârâ-naghârâ maju, neng è Jepang, nèka ampon bânnya' memproduksi boneka-boneka yang mirip dengan manusia. Ta' endâ' akabin. Anapa? Karna kabin nèka èangghep rèpot. Karowan mellè boneka, mellè na'-ana'an sè èlampiyassaghi napsona dâ' ka ka'dinto, padahal ka'dinto menyalahi kudrat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè nomer duwâ', syahwat nèka bisa marè, bisa bârâs ècapo' kabin nèka. Sè nomer tello', katsratul asyirah, ca'èpon dhâbuna Kè Hasyim Asy'ari. Tojjhuwân faèdana akabin ka'dinto katsratul asyirah, bisa nambâi sana' kaluwarga tarètan bân hubungan kalabân parkabinan. Empèyan lambâ' ta' andi' tarètan bi' orèng Maisan, dâri Maisan, Pak. Ta' andi' tarètan nèka ka'dissa' bhunten. Kèng ècapo' parkabinan pas andi' sana' saudara. Mangkana jhâ' pegghâ' nèka. Manabi ampon akabin, abâ' ampon dhâddhi bhisan, ampon dhâddhi kaluwarga, jhâ' pegghâ' kalabân urusan ponapa. Aponapa? Sabâb tojjhuwân kabin di antarana katsratul asyirah, long-mapolong, pol-makompol sana' kaluwarga bân tarètan. Nèka sè nomer saponapa nèka, pon? Tuh, nomer tello' nèka kaloppaèn nèka, pon. Singkat-singkat saja. Sè nomer empa', tojjhuwân kabin jhughân èngghi ka'dinto tanfidz umuril manziliyah, mamarè urusan dâlem rumah tangga. Ècapo' kabin nèka. Mon orèng ghi' kadhibi' ta' bisa mamarè urusan rumah tangga. Empèyan walaupun seggher enga' nèka, soghâ enga' nèka, jhâ' ko-mangko ta' kabin. Ten ghi, dhân kaulâ ta' kabina. Napa sè dhâddhi kewajiban urusan rumah tangga, pamarè dhibi' bi' kaulâ. Nyapo, nyassa, èngghi empèyan bisa. Napa kèng sadhâjâna urusan rumah tangga bisa ètanganè bi' orèng lakè'? Ta' bisa. Massa' bhâi, amassa' ghuru. Ta' bisa tang orèng lakè' nèka. Dhân kaulâ pernah èdhighâl bi' nyai nèka, tello arè korang lebbi, teppa' noro' ponapa ka Sorbhâjâ nèka. Kaulâ sè amassa'a. È dhâlem bab masalah aghâbâyâ ghângan maronggi bhâi, kaulâ ta' onèng èlmona, Pak. Maronggi rèya napa kèng bhâbâng, bhâbâng mèra, napa bi' bhâbâng potè, èghâng sakadhâ' èberri' aèng pas ècabbhur maronggina, dhâddhi sop mon nga' ghânèka. Nèka. Napa kèng aèng kadhâ' èpangalkal buru maronggina bhâbângnga bi' ponapa, laos, mon laos dhâddhi peccellan, ta' dhâddhi nèka wali. Nèka, adhu, ya Allah, berarti bâdâ jhât kalakowan nèka sè orèng lakè' ta' bisa. Di antarana massa'. Sè nomer duwâ', nganju ana'. Ta' bettah orèng lakè' nganju ana' nèka. Sanaossa sampèyan nèka soghâ mangkèn nèka. Manabi bâdâ andi' ana' kaulâ lagghu' dhigghâl, Dân ghulâ sè ngambâna, dân ghulâ sè nganjuwâ. Ta' kellar, bhunten. Orèng lakè' nèka nganju nèka, Pak. Tapè manabi orèng binè', sanajjhâna bhâdhânna nèka lebbi alos, lebbi lemah ètèmbhâng orèng lakè', kèng manabi nganju nèka lebbi bettah. Nèka di antarana hikmah faedana sè nomer empa', tanfidz umuril manziliyah, menyelesaikan permasalahan dalam rumah tangga. Sè nomer lèma', sè terakhir, tojjhuwân perkabinan ka'dinto mujahadatun nafsi was-sabru 'alaiha. Upaya untuk kita melatih sè anyama napsona abâ' è dâlem ngajhâlânnaghi rumah tangga. Èlatè abâ' nèka sabbhâr. Manabi ghi' lambâ' empèyan bujang nèka sobung ngurus nèka. Nompa' sepèda empèyan ngebbhudhâ 120 km per jam ngèrèng kasokan. Kèng mangkèn mon pon nyambi binè empèyan bi' ana', ngastètè ghânèka empèyan. Empèyan mon tabâlâccar, bânnè empèyan malolo la sè sakè'. Binè bân ana' noro'. Abâ' nèka èkoca' mujahadatun nafsi was-sabru 'alaiha. Harus kita bisa upaya mengendalikan, karena abâ' nèka ta' odi' kadhibi', bâdâ jamaah, bâdâ rombongan sè kodhu èghibâ. Nèka lèma' dâri tojjhuwân fawaidun nikah. Moghâ-moghâ manfaata, moghâ-moghâ barokah. Sè terakhir, kamantan, afatun nikah, sè nomer dua nèka. Kegagalan di dalam berumah tangga. Bânnya' ampon. Conto-conto orèng sè lambâ' èsalamettèn, èparlowèn, èwalimaèn, enga' mangkèn nèka, kèng ta' abit marè ghânèka bercerai-berai, hancur dalam rumah tanggana. Nèka sè èkoca' afatun nikah, kegagalan di dalam membangun rumah tangga. Ponapa panyebbhâbbhâ? Ponapa'an bhungkana kegagalan ka'dinto? Hadratus Syekh Kyai Haji Hasyim Asy'ari adhâbu bâdâ tello' ghânèka panyebbhâbbhâ afatun nikah nèka. Sè partama, al-ajzu an talabil halal, ketidakmampuan seorang laki-laki di dalam mencari rizki yang halal. Panyebbhâb ghânèka. Mon pon rejekkè haram sè èpondhut, èngghi bânnya' ollèna. Secara nominal jumlahnya banyak. Kèng berantakan rumah tanggana nèka. Yâ, lan dhân kaulâ nèka carèta ka empèyan, karna ampon bânnya' kadhâddhiyân-kadhâddhiyân nèka rosak rumah tanggana, gara-gara sè lakè' nèka ampon ta' kobhâr nyarè sè halal, nyarèyan sè haram nèka. Mangkèn nyarè sè haram, nyarè sè halal, jhâ' sè haram bhâi rèpot mangkèn ra. Dhigâlna pon, kor pon bâdâ sè èkatana'a, kor pon bâdâ sè èkatogghâ'â. Empon kamantan. Al-ajzu an talabil halal di antara sababun min afatin nikah. Kehancuran dalam rumah tangga nèka nalèkana rèng lakè' nèka ampon ta' mampu mencari rejekkè sè halal. Dâlem kaodi'ân nèka kamantan, sobung carètana orèng malarat, sobung. Sè bâdâ rèng mèskèn. È dâlem Al-Qur'an, Allah adhâbu, "Wa annahu huwa yuhyi, wa annahu huwa amata wa ahya." Allah nyèpta'aghin orèng odi', orèng matè. "Wa annahu huwa abka wa adha." Allah sè nyèpta'aghin orèng sè sossa, Allah nyèpta'aghin orèng sè bhunga. Sè nomer tello', "Wa annahu huwa aghna wa aqna." Allah nyèpta'aghin sè soghi, Allah nyèpta'aghin sè cokop. Malarat nèka sobung. Sè bâdâ nèka cokop. Sè palèng mabâ mèskèn. Kèng mon malarat, empon. Mèlana Ghustè Kanjeng Nabi nèka adu'a, "Allahumma ahyini miskinan." Ya Allah, paodi' è dâlem kabâdâ'ân mèskèn. "Wa amitni miskinan," pawafat, pamatè abdhina mèskèn. "Wahsyurna fi zumratil masakin." Ghu'-lagghu' neng akhèrat papolong bi' orèng mèskèn. Sè bâdâ nèka mèskèn. Tataran palèng rendah nèka mèskèn. Manabi malarat, sobung. Sabâb malarat nèka bi' mèskèn ta' padâ. Manabi mèskèn nèka orèng sè andi' kalakowan, kèng ta' cokop dâri kabhutowanna. Nèka. Kèng alako nèka kamantan. Nah, nyarè usaha nèka. Mèlana dâlem Al-Qur'an surat Al-Kahfi, Allah adhâbu, "Ammas safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahri fa aradtu an a'ibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba." Perahu-perahu itu milik orang-orang miskin yang dijadikan alat untuk berniaga mencari nafkah. Dhâddhi orèng mèskèn nèka ghi' molja dâlem Al-Qur'an nèka. Mèskèn nèka andi' kalakowan, alako, kèng ta' samporna nèka. Ta' bisa ka Mekkah, ta' bisa haji, ta' bisa umroh. Nèka, kèng andi' kalakowan, nèka ghi' mapan. Lamon malarat fakir nèka, orèng sè ta' andi' kalakowan, ghi' ta' cokop kabhutowanna. Ta' andi' kalakowan nèka bânnè kèng ta' usaha. Ècapo' panyakè' dalmos. Èya, dalmos nèka lesso sè alako ghâruwa. Nèka ngamponga ka sè binè' malolo. Nèka lesso sè alako. Bân ta' alako, Ka'. Ya, tenang. Mon engko' kan bâdâ bâ'na, Lè', mattowa kan ghi' soghi. Dhâddhi sè èambâ' nèka dhunnyana orèng laèn. Nèka nyamana al-ajzu, kadalmosan. Pon, jhâ' sampè' nèka, karna ka'dinto menjadi satu penyebab dari tiga penyebab kehancuran rumah tangga. Sè nomer dua, termasuk afatun nikah, èngghi ka'dinto maksuratun haqqil ahli, abâ' ampon molaè ta' ro'-noro' hak bân kawâjibhânna kalowarga. Èka. Kawâjibhânna kalowarga nèka kodhu èpennoè kamantan. Orèng mon pon akabin kodhu laksana'aghi hak bân kawâjibhânna. Sampè'-sampè' dâlem aghâma Islam nèka, jhâ' sakènga bâdâ orèng lakè' bân orèng binè' apèsa, cerai, kèng moghâ-moghâ ta' kadhâddhiyâna sampèyan nèka. Sampè' dhunnya akhèrat sampèyan apolong bi' kamantan nèka. Kèng dâlem aghâma Islam nèka, èdhâbuwâghi, jhâ' sakènga orèng lakè' nèka apèsa bi' orèng binè', cerai, dâlem kabâdâ'ân hamil, maka sè nangghung nafkah, sè abhâlânjhâi binè ghânèka, nèka pagghun kawâjibhân rèng lakè', Pak. Bânnè pas èdhighâl saka'dinto, Pak. Mangkèn kan bânnya' ka'dinto. Orèng lakè' nèka nalèsana jhâ' ampon apèsa, pas ta' ngop-nyongop sama sakalè. Nèka, kadhâddhiyân dhâng ghulâ bânnya', èonjhâng sala sèttong ka'dinto, walima'an, sohibul bait ka'dinto pas ngatorè dâri bângsa binè'. Abdhina ngatorna ajunan ra, pas nyo'ona akadhâghin ajunan sè ngakad. Èngghi, bâdâ rèng seppona ka'dinto walina. Sobung, ka'emma rèng. Ta' onèng, molaè lambâ' ka'dinto jhâ' pas ta' ngo'-nyongo' sakalè, bhunten. Èdhighâl saka'dinto. Mas Bro, Anda itu punya kewajiban, walaupun sudah bercerai dalam rumah tangga, ghânèka hak kawâjibhânna ana' bân binè kodhu pagghun èpennoè, Pak. Mèlana termasuk nyosoè ana'. "Wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimmar radha'ah." Orèng nèka manabi nyosoè, wajib rèng lakè' nèka ghi' memperhatiaghin bâlânjhâna sè binè', susu dâri ana', dhâ'ârân kalambhina ana' ghi' pagghun èwâjibhaghin. Mon pon èya'-sèya'aghin hakka kalowarga, ta' kèra betta, ta' kèra sekken di dalam membina rumah tangga. Nèka. Sè terakhir, sè nomer tello', termasuk hal yang menjadi afatun nikah otabâ dhâddhina sè anyama penyebab rumah tangga hancur, ayyakunal waladu wal ahlu syaghilan an taatillah. Ana' bân binè dhâddhi cobâ dâ' ka abâ' kaangghuy ta' bisa abâ' nyemma' ka Ghustè Allah. Èka, mon pon ècapo' cobâna rèng binè', cobâna ana', abâ' ta' kenceng sè ibâdâ. Èka. Èka, kadhâng rèng seppo kadhâng nèka. Oh, soma ana' nèka ngajhi, oh, soma ana' asakola, nèka kadhâng rèng seppo sè jhât ngancana nèka, "La ta' osa sakola, Cong, ta' osa ngajhi. Mara noro' bapa' ya, tegghu'aghin ya dârâ, sabâ' dissa' ngandhu' dârâ, Pa', bi' nemman nèka." Ayo, jhuk lajângan, bhâjâng ta' asolat nèka. Ampon, kamantan, jhâ' bâkton ibâdâ, bâkton enga' ka Ghustè Allah, ajhâk kalowarga, ajhâk binè. Nèka, saka'dinto jhughân kamantan binè', pèrengngaghin empèyan sè bâdâ è bingkèng, sè bâdâ è kamar, pèrengngaghin. Empèyan jhâ' sampè' seddhi nalèkana sè lakè' nèka manglo, otabâ sampè' aghigir duka ka empèyan è dhâlem bâb maènga' abâ' kaangghuy kata'atan dâ' ka Ghustè Allah. Sabâb Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala adhâbu, "Walastu ara as-sa'ida fi jam'i malin, walakinna tuqa lahiyas sa'idu." Kebahagiaan dalam rumah tangga bukan terletak pada banyaknya harta, namun kebahagiaan dalam rumah tangga ketika suami, istri, dan anak sama-sama menjaga ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.